Manipuri wari pambi senena pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk anauba phungawari amamuk miyamda kudol tamjari Sri Lanka gi phungawari ugi samu haibase amuk miyamda kudol tamjarake taminarasi mamangaida inakhunba mihau sauba sanda pajota kauba ningthau ama lairami ningthau sigi ahangba matam ayambada mahaki mapot macai yengduna lairami amasung sel thamfamda paisa masing thiba natraga magi leijaba samu singi masing thibana hena nungaijarami ningthau sanda pajota gi matamda mi amagi maral mathumse magi araiba samu masing ado yenglaga thinaraga onarami nongma ningthau sina magi mantriga satminabada mahakna prithivigi manungda khwaidigi inakhunba maraibak phaba nupani haina ningthauna hairami maduda mantri aduna hairaklammi ningthau udena kauba ama makhoigi leibak ke hek thangnana leiriba adudi maran mathum yamna lei maga changdamnabadadi atai singsi lairabaga manai hairaklammi mado tabada ningthaudo yamna nungairamde amasung pisum sukladuna hairibadubu karamna none ningthau singi maraktadi mana athoibani haina khanjaribani aduga kanamatana mangondagi hena maran mathumsu leite hairamni matamduda mantri duna hairai naha oiriba ningthau udena ase prithvi sigi samu ama hekta phaba ngamba mitrang hai amasung mahaki mitrangi khongnaba jantradagi thorakpa isaina asenba samu lephanba ngammi haina mantri duna khumlammi ningthau sanda pajota do atopana mangondagi hena samu lei maran mathum lei haibaduda khangba ngamlamde amasung khudakta mana hairiba mitrang do tamba ngamnanaba kamdau sige haina khanba horaklammi numit kaya niromgi tungda ningthau aduna magi leibakta leiba haisingba mi loina kauraga ahingba samu natraga sagoldagi hena yangba ngamba ugi ahoba samu ama saw haiduna yathang taurami samu ado saba loiraba kanda ningthauduna yengba salami amasung magi lanmi singdagi akanba lanmi humpu ahoba samu duda hapsin gadabani hairami samu dugi manungda hairiba lanmi humpudo yauraga ningthau udenagi leibaki simana tamna satkirami ikui kuidana ngaklaba chaurba samudo ningthau udenagi mi singna uraktuna ningthaugi konungda pau takpa senkirami paududa pungning chingsiladuna ningthau udenado magi mitrangi yantrado puraduna samudo fananaba khongsalami amasung yamna thuna hairiba samudo urami adubu samududi ningthau sanda pajotagi leibaklomda sienba horaklammi ningthau udenana mantra thiduna magi mitrangi jantra khongbado aremba tarami amasung yamna yangna paibagumna cheliba ugi samudo kaimata lephanba ngamlamde magi jantragi makonda leptabaduda ningthauduna angakpa samuni khanduna mangondagi nanthokhalaroi haina khanduna magi sagolduda thuna songkhattuna samudugi matungda sagol thoraklami mail kayamarum mana samudubu inarabasu mahaki sagoldo yamna salamde adum oinamak ningthaududi irai laina thadokadaba mitadi oiramde amasung samuduna hek leptri fauba adum tanarami ningthau sanda pajotagi lanmi singna samududagi thorakpa kanda ningthaudo magi sagoldo lepnanaba matam phanglamde samudugi mabuktagi lanmi sing chongthorakpa ubada ngaklaba ningthau udenado wakhal thokpa ngamdringaida lanmi singduna faduna makhoigi ningthaugi manakta puraklami ningthau udenado mahakpu minamba lang thakpani khanglaklabada yamna sauninglammi amasung mabu phariba singduda karigi adumna mabu pharibano haina hanglammi ningthau sanda pajotado mahakki minam langdo mai pakpaduda nungairami amasung marau leina nokladuna
ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯗꯣ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯟꯊꯅꯅꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯗꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯄꯣꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯕꯦꯚꯥꯔꯗꯣ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯄꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯗꯥꯔ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯦ ꯀꯨꯁꯇꯤꯅ ꯅꯥꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯄꯥꯔꯗꯥꯔ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯎꯗꯦꯅꯥꯅ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯋꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯝꯕꯣꯟꯕꯤ ꯖꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯍꯤ 100 ꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯣ తాꯕꯗ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕꯤ ꯀꯨꯁꯇꯤ ꯊꯨꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯃꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯗꯥꯔꯗꯣ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯍꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯕꯥꯁꯨꯂꯥꯗꯥꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯍꯩꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯃꯅꯥ ꯈꯛꯇꯗ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯗꯣ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯁꯤꯃꯅꯥ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯅꯕ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯁꯨꯂꯗꯠꯇꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯃꯅꯥ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯦꯛꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯔ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯈꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯥꯁꯨꯂꯗꯠꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯟꯗꯥꯄꯖꯣꯇꯥꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯦꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫